RVA a ngai nu le pa, u le naute, Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawi tawh kisai thu tawm hong hawmkhia ning. Vantungah a lamdang limlian khat hong kilang hi. Numei khat in ni silhin a khe-ah khapi om a, a lu tungah aksi 12 a tuang kumpi lukhu a khu hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 1. Tonu Maria vantungah pumpi le kha a kilaktohna pawi pen nungzuipite hun pan kipan tanglai pawlpi sungah na kipan khin hi. Tonu i leitung nuntakna hun nunung a tun ciangin nungzuipite in amau tunna ciat pan Tonu Maria zahtakna a pia dingin ciahkik uh a, ahi zongin nungzuipi Thomas ahih leh a gamla pen mun ahi India gam a tun laitak ahih manin amah tung zo lo hi. Nungzuipi Thomas a tun ciangin Tonu i luanghawm zahtakna a pia dingin Tonu a kivuina hanah a pai leh tua hanah a namtui mahmah pakte bek na om hi. Jute ngeina hileh siluangte pen pak namtuite tawh kizut zel hi. Pak koih cih bang om ngei lo hi. Ahi zongin Tonu Maria luang om nawn loin pak vive tawh a kidimna in a lamdang mahmah thu hi a, misite hinkikna cih nungzuipite upna i nambat 11na kicingsak hi. Tua pan kipan Topa Jesu i nungzuipite in Tonu Maria i pumpi le kha in vantungah kilato hi cih upna thu hong hilh uh hi. Nidang lai pawlpi sungah hih pawi pen mun tampi ah na kibawl hi. Kum zalom nga ciangin Tonu Maria in pumpi le kha kigawmin vantungah kilato hi cih upna thu pen a kitangko nai loh hangin pawlpi in umin na tel khin hi. 1950 kum November ni 1 ni-in Pope Pius 12na in Tonu Maria vantungah a kilaktohna pawi pen pawlpi upna in na tangko hi. Pope pa tangkona ah eite Topa Jesu nungzuipi Petru le Paul-te i thuneihna tawh a genna in Pasian nu ahi a siangtho Tonu Maria in leitungah ama nuntak hun a bei ciangin pumpi le kha kigawmin vantungah kilato hi cih thu ahi hi. Bang hangin hih zah a a thupi pahtawina Pasian in Tonu Maria pia ahi hiam? Tonu Maria i nungak siangtho hih denna, a siangthona, a kipiakkhiatnate bek hi loin nu pawlpi i tangthu sungah sim lehang tuni ciang dong mi siangthote i luanghawmte kisia loin a ihmu bangin a omna thute i mu thei hi. Pasian in ama mi siangthote pen nuntakna a nei khempeuh le eite mai-ah a lamdang takin kisia loin pahtawina pia a, eite thu hong hilh Pasian in mawhna a nei lo nungak siangtho ama nu pen kisiasak loin pumpi le kha kigawmin vantungah a laktohna in khiatna nei pha mahmah hi. Zong ahi ding mah ahi hi. Topa Jesu in ama thuhilhna sung pan a lianpen upna teci hong lahna zong ahi hi. Topa Jesu in sihna zo-in hong thawhkik khit ciangin a nungzuipite kiangah na kilak den a, vantung gamah ama vangliatna tawh a kahto Topa in ama nungzuite sung pan khat ahi Tonu Maria pen i etteh dingin amah bangmahin amah tawh vantung gamah pumpi le kha kigawmin tawntung nopsakna a pia ahi hi. Bang hang hiam cihleh Jesu a sih khit ciangin thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu sungah a si mite zong amah tawh a tonpih ding hi. Thessalonian masa a lian 4 a neu 14. Lai Siangtho sungah zong pumpi le kha kigawmin vantungah a kilato mi pawlkhat a om lam i mu thei hi. Piancil Lai Siangtho a lian 5 a neu 24, Hebru a lian 11 a neu 5, Korintu masa a lian 15 a neu 23te ah kimu thei hi. 1917 kum May kha 13 ni pan kipan Portugal gam Fatima khua ah Tonu Maria a kilahna pan a vaikhakna sungah khikhinna tawh leitung galpite dal nadingte kihel a, tua mah bangin khikhinin thungetna tawh Russia Communist le leitung galpi nihnate kizo hi. Russia Communist zawh ni pen 1991 kum December kha ni 8 ni hi a, a nihna ahi leitung galpi nihna zawh hun pen 1945 kum August kha 15 ni ahi hi. Tonu in ama pawipi nite ah ama lungtang tungah apin thungetnate kicingsak hi cih hong lak hi. Tua kipan a khang a khangin kei thupha ngahnu hong ci taktak ding uh hi. Luka a lian 1 a neu 48. Vantungah a kilato Kumpinu aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.